Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq ardanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf mirkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq yawq, jawrba-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf mirkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq yawq, guirdeuv yawhuiq 11, yawnyir 37 nae 41 keuvni, Yeqsur khoerlof-aer aerghaq ngae, irkanr hawq dzaqle-awq laer Paqliqsaer tiq ghaq Yeqsur-anr kurlar-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur urler haw hawqdzae-anr jawqler-euq mae. Aqlaf maeqter maqjuif ni, Yeqsur hawqdzaq-eu gar Paqliqsaer khoerghaq yamawr ngae zanqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawmaf Paqliqsaer deuq-aq, khmqmaq hawr-eu naqbo-euq lafnyir paw taef-aer yawmuiq-aer naqbu-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer paw-aq, murjur jur-eu jeq hawr-eu yawjawf jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Aqdzawq argan deuq-or, lafkhoer paw bae-euq ghaq-aq, lafnyir paw jir bae-euq maqngeur-a lor. Teulof-aer maqngeurni, nawmaf jawrgar jav-eu jeq aqcawq-anr bifnaeq yawq. Aqcawq-anr khoerlof-aer bifnaeq nar, nawmaf-euq gharduq yawqjeq navluf shawrlar taef-a. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-awq. May the words of the gospel wipe away our sins. Smr ghaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-awr nae, maqnar yawshawr-euq aqma Maqliya nae sharcaw naeq-eu guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqha navluf naeq-aer javluf nae aqda gawqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui aqma saqsaqlaq Kaqdawrliqkaf-euq tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 30 taf oeq jawr jav-eu lafkhoer nae 28 jawr-eu jawrnan jawr-eu nyiq nan ngae nan mae. Iqnan aqdui aqyaf geu-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqtawq laer ngeur nar, kuirlaf lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 26 nae 41 keuvni, aqgar tiqgar khawf nya, aqdui ha aqlaf maqjuif ni hawqdzaq-eu garkawv, Yeqsur Kiristu-anr aqyawf-anr hawqdzaq ni laer kur-eu ghaq, hawqdoer-euq noeqdoer-euq garkawv ma lawr-aq, ngeur taef-a. Aqdui-aq, Covid pyeuf nae ngar dzaeq, aqjeq tiqjir khawf ni aqlaf juif de, aqjeq tiqjir khawf ni aqlaf juif de laer-euq yawqjawr navluf aqdui ha-anr maeqnaeq-a lawr-aq, aqdui ha-anr aermawr-a. Aqjeq dzeur mirnae nga laer ngeur nar, aqgar khawf ni-euq aqdui ha Covid armawr teugar teu dawf nya mirnae, jawr nya mirnae, daef nya mirnae, aqdui-aq maqyaef maqcar tiqgar paw laer toeqciv lef laer ngeur nar, aqdui ha aqlaf juif de, aqlaf juif de, aqlaf juif de laer khaqmae paftawf taq-anr nae, aqgeu gar irkeuv-awq ni-euq aqdui ha-anr maeqnaeq sawr naeq-eu le lawr. Nar teumirnae jir ni aqdui ha aqgar toeqciv mawrtaq lawr-aq, maqngeur nar jir ni aqlaf juif-anr nae tiqkhaeq jawr nae, aqdui tiqjeq tiqbaq toeq ma laer ngeur nar, aqlaf juif toeq ghaq ma laer ngeur nar, aqlaf juif-eu garkawv aqdui ha mr le. Aqjeq dzeur mirnae nga, khoernae-aq, Covid nargawr teu jir ni aqgeu gar nae pyeuflar-eu nga laer, aqdui aqyawf duq-eu tiqcir nae aqyawf pyeuflar-euq jawrduq jawryar, pyeuflar-euq garkawv pyeuflar nya-eu jeq jir ni aqdui ha tiqghaq-iq maqsiq nya-euq mirnae, aqcawq aernar jir ni aqdui ha mr-eu, aernaeq-euq mirkhanq-anr nae jir ni aqdui ha mirkhanq jir ni aqyawf-aq maqsiq nya-eu mirnae, aqdui meuqyaq daeyaq deuq-anr, zaqlanr ghofdae deuq-anr aqjox-aer yamawf naeq laer-euq aqyawfmaf jir ni maqsiq nya mirnae, lawrlaf aqcawq mirkhanq-anr nae aerlaf-euq gar haw hawr-eu aqjir ni, aqjeq tiq khawf aqlaf juif de, aqjeq tiq ghaq nar khawf aqlaf juif de, hawq dzaq-ir ma laer ngeur nar jir aqlaf juif de laer yawjawr navluf aqlaf juif garkawv maeqnaeq sawr naeq mae lawr. Mawf mirnae aqdui-aq aqlaf juif-eu-aq yawmuiq le. Maqmawf gar keuvni aqdui-aq aqlaf juif le laer ngeur nar, aqdui ha-euq aqlaf bakhov teugar teu-aq lawrlaf, aqlaf bakhov teugar teu-aq, lawqtov haw nar nmr tiqjeq maqngeur duidui nga ler-aq, aqdui-aq yawnanq-a lawrlaf, yawnanq-a. Teumirnae-euq aqdui nae nuima mawrlar nga ler-aq, lawr, yawbaq baq-ir nya, lawrlaf daef-aer yawbaq baq-ir nya laer maqcawv byoe ghae nar, laer maqyaef tav ghae nar nmr aqdui ha beu tiqjeq maqngeur geur-euq tov noeq nga. Aerkhawf ni maqngeur-a, yawbaq baqler ni ghae-a teugar teu lawrlaf, baqler ni ghae-eu nar, teumirnae-euq aqdui ha lawr maqmawf gar keuvni aqlaf juif le laer ngeur nar aqjeq ghae-ir nya. Aqdui ha aqlaf khoertav jav-eu lawr aqdui ha laer toeqciv nar, yawcaef nya lor, yawlanr nya lor, yawpir nya lor, laer-euq yawhuiq nya lor, yawnyir nya lor, maqngeur nar yawkeuv nya lor, yawkeuv nya lor laer aqdui ha-anr binoeq dovlar-eu kadawq-anr nae aqda dawq-anr nae nya lawrlaf aqdui ha self tov ghae shir nya lawrlaf aqdui ha. Seance dawr-eu gar tsovtsav taq-euq aqda shiqshiq kanq lawr laq, shiqshiq kanq shiqshiq cav lof ghae, aqdui aqjeq laer nga laer ngeur nar, aqnan khawf ni-euq caev-ir nya lawr laq, aqdui ha lawr-eu buiv-ir nya, tiqjeq maqpar siqlar ni jir nya, aqda dawr pyeuf-ir nya ma. Aernaeq-euq aqda ircuf nae taev laer aqghaq jeq nar nmr teunav nar maqngeur nga siq. Aqda tiqpov-aq nar sarpyaq nae laf laer maqsiq aer, aqda tov-aer duq ni. Aernar sarpyaq-eu gar khoer-aq tiqdeuq-aq nar lawr, alcohol jir mr nga lawr laq, aqdui-aq ma dawq nar aqyaer pyaeq nae nga. Aernar taqyawf bawq jaer nar nawr alcohol laer tov taer yawq naeq nga. Yawtav tav laer ghae lawr, jirbaq lof-aer tav-eu lawr laq, aqdui-aq tov ghae jir ni yawkhav mirnae aqdui-aq yawkhav yawq nar jir ni, aqdui-aq aqlaf-euq baqkhof deugar teu, aqlaf-euq shiqcav tov ghae deugar jav shiqcav tov ghae jir ni, aqyawf ha lawr yawbuiv buiv-ir nae tiqjeq maqsiq nya ni jir ni tov lof pyeuf-ir nya ni lawr. Teumirnae-euq mawf-eu nae aqlaf deuq-aq yawmuiq nga nar-aq, maqmawf gar keuvni aqlaf deuq-eu deugar teu-aq, aqdui ha-euq lawr laq, ghawrmawr mawrdo-anr coeq nar-eu jeq jir ni aqdui-aq pyeuf le. Ircuf jeq-eu jir ni lawr laq, uqshawq tiqpov uqcif tiqpov laer aqdui-aq jeq-eu nmr yawmuiq nga nar-aq, aqdui-aq naq tiqpav lawr laq, tiqnan tiqpov jeq-eu gharduq lawr laq, tiqnan tiqpov aqda yawqjawr nar guiqma aerkhawf ni tiqpov-aq nar, uqshawq tiqpov uqcif tiqpov laer nymq mr yawsaq saq nar ngar jeq aqda maqjawr coer mirnae, uqshawq tiqpov uqcif tiqpov laer jeq-eu nae, jeq nae, arlawq tov jeq nae jawr jir ni-euq aqdui ha aqjeq janr nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq yawjeq majeq aqda maqjawr-aer ma lawr laq, aqda guiqdaq uqshawq khawf jir jeq uqcif khawf jir ni jeq-eu nar, jeq nae jawr, yawjeq majeq uqshawq khawf jir jeq nae, mawr dovdov lan uqduq jir ni-euq ciqle laer ngeur nar, uqcif khawf jir jeq jeq nar, uqduq maqpar ciq le, nar uqduq maqpar ciq le, ghawrmawr taer-euq jeqshawr nae-euq tov taer jeq ghae le. Uqshawq khawf jir jeq nae uqduq maqciq le laer ngeur nar, yawjeq uqcif khawf jeq nae uqduq ciq le laer lawr laq, uqduq ciq le. Heugar heu aqmyan ni-euq lawr maqmawf gar keuvni ur, caerkhanr yawqnymr nya laer-euq uqduq ciq le laer yawsaq saq nya laer taer tov taer jir ni maqjan. Aernae ircuf jeq-eu taer jir ni-euq lawr, aqdui ha jeq mirnae-euq muiq taef maqngeur. Lawr tiqpov-aq nar arjeq jeq dzeur nar jir ni aqdui-anr nargawr jir ni pyeuflar nya lawr laq, nargawr jir ni pyeuflar nya. Haeqnymr khoer durni-euq iqnan aqda nae gui-euq jarlif lafkhoer, Yeqsur Kariqtuq aqyawf ha lawr laq, yawjawf lawr nae yawshawr khoer-aq, aqdui tsawrhaqzaq siqnya nga ni maqtser, aqyawf siqnya dzaeq le. Aqyawf aqlaf-anr nargawr pyeuflar jeq ma, armawr jawr-a lor maqjawr lor laer aqyawf siqnya dzaeq le. Aerkhawf ni-euq haeq-eu gawr maqshar, Yeqsur Kariqtuq aqdui-aq tsawrhaq taqma taq maqngeur-a laer lawr laq, aqdui-aq tsawrhaq taqma taq maqngeur-a laer maqnoeq ni-euq lawr, aqyawf-anr hawqdzaq le laer kur-euq Paqliqsaer-eu deuq khoerghaq jeqjanr ngaq laer ngeur nar, Yeqsur Kariqtuq-anr noeqdoer le, aer doer le. Aqyawf tov noeqdoer-eu khoer-aq, Yeqsur maqsiqnya laer aqyawf noeq-eu. Aerkhawf ni Yeqsur aqyawf-aq siqnya-eu mirnae, aqyawf-anr tiqpov taef dov laer-euq aernaeq-eu garkawv aqdui-aq yagaq le. Teumirnae lawr, Yeqsur Kariqtuq-anr hawqdzaq le laer kur-eu khoer-aq, aqdir dirma-aer lawr, Miqyaer nae pyaeqnaeq-eu ghaq mae laer siqnya mirnae, kur nae irkanr hawq bidzaq nga lor. Maqngeur nar jir ni, cawq maqnav cawq taef mirnae-euq tov lof kur nae bidzaq nga lor laer, tov kur nae bidzaq nga lor laer, haeq gar heu jir ni aqdui-aq mawrlar. Nymq-mr gharduq laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq Yeqsur Kariqtuq-anr aqdir dirma kur-a khoer tiq ghaq Miqyaer nae bidui-eu tiq ghaq laer sawr-eu maqngeur ni cawqcawq mirnae taef-aer-euq lawr laq, aqdui ghaq kur nae hawq bidzaq laer dur taef nga. Nar teumirnae tiqpov-aq nav lawr laq, lawr tiqpov-aq nav ngeur aqda dawqdawq jir ni, nymq-mr nmr par taef nga lawr, nymq-mr nae ba, aqgar taqnymr pawdzer-euq, heujeq zaqlanr deuq aqgar, heujeq mawrhaw-euq maeq lawr laq, aqda bawrkuf laer kur mae lawr, uqdawq jawrgar ni sanqpaq-eu jeq aqyawf aqjeq-aer ngaq laer ngeur nar, aqyawf hawqdzaq laer laer kur nar taqkur le. Uqdawq irkanr ni hawqdzaq dzaq le, guiqlanq shar laer kur le nar nmr kur le-awq laer-euq aer-euq dawq lafkhoer aqda uqdawq-anr yawjawr navluf noeqmawr lar nya. Teumirnae ngaq tiqpav aqcawq yawgeur ir nae hawqdzaq-aer ma, heujeq dzaq-aer ma, heujeq dzaq-aer ma laer maqtser deur kur nar, aqda uqdawq yawkhav lar maqir mawf nya. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, dzaq dawr baqdanae aryamq teu nar-euq lavjir-eu laer-euq heujeq maqghae nya. Nar tiqjav nar, irkanr keuvle-awq lawr, irkanr keuvle peuq lar laer, irkanr taer-eu keuv nae taef-aer jir ni lawr laq, aqda uqdawq-anr aqjeq maqghae nya lawr. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqmyan ni irkanr ya can mr-ir teu-aq yawmuiq jeq-a. Yawmuiq nga nar-aq, aqmyan khawf ni aqdui ha-anr tov lof cawq maqnav cawq-eu baqdanae taer tov taer kur keuv nga lor. Maqngeur uqdawq tiq ghaq lof kur keuv nae aqda uqduq danq guiqlanq shar-eu aer lawr janrnaeq-euq aqdui ha-anr lawr laq hageuf nga lor laer, aqmyan khawf ni-euq biceq tiq mawf mirnae aer-eu maqngeur. Aqmyan ni aqda uqdawq ha guqdawq mirnae irkeuv nar lawr, aqdui ha-euq zaqlanr ghofdaef-euq irkanr maqkaq aqdui-a, cawqdeuq irkanr maqkaq aqdui irkeuv teu-aq yawmuiq yawmuiq jeq-a. Lawr laq, teumirnae nga, aqyawfmaf yawkhanq khoertav aqda cantav naeq-aer deuq jir ni, aqmyan khawf ni-euq aqdui-anr maqmawr lar-eu guiqlanq yawdzanr jir ni aqyawfmaf-anr aqdui-aq mr naeq nya nga. Teumirnae jir ni, aqdui daqyan deuq-anr jeq mirnae ha la, daqyan deuq-anr ha deuq gharduq, daqyan deuq jir ni aqdui ha gharduq guiqlanq yawdzanr mr naeq nya, muiq-eu dzaq-eu jeq mr naeq nya laer noeq mirnya taef-a, ha-eu jeq pyeuf-eu, arlawq ha-eu jeq pyeuf-eu. Aerkhawf ni, taqguq dawq maqdawq ngeur nar, nawq ni-euq teulof laer dzaq dawr ma nav taef-aer ha-ar ha naeq beu, yadzaq yadawr mirnae canluf-aer-euq teulof pyeufler nga. Aqdir tirma lar nmr uqduq tanqnymr shar-eu mirnae kurkeuvle laer ngeur nar, ngaeq-aer mar-euq laqkhaq caer-eu jeq, ngaeq-aer mar pyaeq-eu jeq pyeuf nga lor laq. Nar-aq nmr, Yeqsur Kiristu-aq Miqyaer dawqkawq maeqghaq-anr nae aqyawf-anr ghawqdzaq de laer kur-euq mae. Nar laq, maeqghaq-anr nae maeq-eu jeq dawqtawvluf maeq jir ghaq shawr nar ghawqdzaq de laer kur le mirnae ghawqdzaq laer aqyawf ha ni mr nae jawr jeq jawr, aqlaf maqnyiq ni-euq aqyawf hawqjeq-anr gar jawr ter nar, aqlaf maqnyiq ni-euq hawqdzaq laer ghae nga teughaq laer, aqyawf-anr hawqdzaq de laer kur-euq nymrsanr ghaq nuima lafkhoer heulof noeqkhoeq noeqkhoeq-aer noeqdoer-euq garkawv Yeqsur Kiristu siqnya-eu mirnae, aqyawfmaf aernaeq-eu, Yeqsur Kiristu-aq daqyan geuf-ir taq mirnae aernar maqmuiq nga laer teulof maqjanr-aq, teulof bidzaq laf mirnae, aertaq-anr ghae jeq maqaer ni maqmawr-eu-anr nae, maqsiq-eu-anr nae, Yeqsur Kiristu-aq jarmir bi taeq-aer nae teulof maqjawr-aq, bidzaq mawr taef, bidzaq mawr taef, maqtov aerlar mirnae maqbidzaq nar jir jeq maqngar keuv-ir ma, maqdzaq laer-euq Yeqsur Kiristu-aq yawqha candov le lawr laq. Aqdui aqmyan tiqpav tsawrhaqzaq aqda guiqdawq jir ni teulof maqdov byawq byawq dov nga nae maqlar nmr. Tiqpov-aq nar, ngaeqbaq ghae jeq mawrlar nae, kar-ir keuv nae ngaeqbaq ghae jeq mawrlar nae jawr tiqjawr, aqcawq teu myavni jawrgar ngaeq nar maqmuiq jeq maqgor-ir. Maqngeur nar jir nae cawq aqdui arteu navni-euq taqhuiq nae kurle gar kur ngaeq nar jir ni, ngaeqdoer gar dur nga nar maqsiq-eu, teulof noeq naeq-euq maqngaeq aryamq jir ni jav le, aqda guiqdawq jav laer maqaer. Yeqsur Kiristu-aq tov maqngeur lawr laq, Yeqsur Kiristu-aq tov maqngeur lawr. Tiqpov-aq nar, aqmyan ni aqcawq aqdui lar, pyurdaq teu myavni bifnaeq laf-a, teu myavni-euq oejeq nar naeqlaf laer noeq naeq-euq ngaeqbaq ghae jeq maqngaeq ni, myavni bi taeq-aer nae naqbawr maqgaq ni, lawr laq, aqmae bi taeq-aer nae aqdui aqjawr nya. Yeqsur Kiristu-aq, aqyawf-anr aqcawq bi gaq bi ghoer lar gharduq, aqyawf-anr aqcawq irkanr bi hageuf gharduq, aqyawf-anr aqcawq pyurdaq bi bif gharduq laer nae, lawr ngaeqbaq ghae jeq maqngaeq, aerpaq ghae jeq maqaer, mawrlar-euq jeq maqngaeq ni, aqyawf ha aqmae bi taeq, myavni bi taeq, naqbawr bi taeq-aer nae Yeqsur Kiristu jawr-a. Iqnan jir ni aqda yagaq nya. Aqyawf-anr ghawqdzaq de laer teunav nae cawq ghoer mirnae kur-eu gar, iqnan jeq janr ngaq laer ngeur nar, nawmaf Paqliqsaer deuq-aq laer, lawr laq, khmq ma khawf dzaq dov-aer lafnyir bawjir deuq dov shawr nae, lafkhoer bawjir ma-iq deuq maeq shuir taef-aer-euq ur-a laer-euq mrsoer ni-euq Yeqsur Kiristu danqciq ni marjawv ni-euq aer-eu, Yeqsur Kiristu aer-eu teugar teu, aqyawfmaf-anr maqngeur gar aer-eu nga, heu gar aer-eu, Yeqsur Kiristu siqnya taq-euq arlawq laq. Teumirnae-euq aermawf ghaq jeq nga laer ngeur nar, aqcawq bi haw muiq baq taef-aer, aqcawq bi muiq baq taef-aer, aqcawq lawr, nae-euq biciq biciq manr-eu gar taef-aer geufmawf-awr nae, aqdir tirma-aer lafkhoer bawjir-aq tiqjeq maqshawr, lafkhoer bawjir-aq jaqdawq maershuir, lawr laq, aqcawq-anr murdzaq-eu, aqcawq-anr shirdzaq-eu, aqcawq-anr lawr laq, aqdui ha lawr khadzaq-eu garkawv taef-aer-euq tiqbyan ni byan ler taq-euq taq le, teulof taq ghae laer Yeqsur Kiristu iqnan maeqnaeq sawr naeq nya. Lafnyir bawjir dov shawr-eu mae, lafkhoer bawjir dov shawr, lafnyir bawjir maqshawr tiqbyan dov shawr nya khawf ni, lafkhoer bawjir dov shawr-eu taq muiqdzaeq te nae, aqjeq jeq mirnae nga, aqdui lafkhoer bawjir dov shawr le laer ngeur nar, aqdui nae ngaeq-eu dawq, aqdui nae noeq-eu jeq, aqdui nae mr-eu jeq, lawr laq, yawqjeq yawqda luf jir ni yawshawr le laer Yeqsur Kiristu aer-eu, lafnyir bawjir taef-aer aqda aqda shawr laf nae, lafkhoer bawjir-aq yawmuiq nar, aqdui ha myawq-aq lafnyir bawjir dawq-eu maqngeur beu, lafkhoer bawjir dawq-eu beu. Teumirnae lafkhoer bawjir-aq maqshawr mirnae, aqcawq jir ni maqshawr-eu jeq bif-ir lar laer arlawq laq. Haeqnymr heulof-aer mirnae aqda guiqdawq gar par naeq dov-ar nar-eu, Jarlif pardmq daq mq jir ni lafnyir bawjir baw nar aqyawf-anr maqghoe-aer-euq lawr laq, khaqpov jeq laer pyawq taeq taq-euq lawr laq, laer pyawq taeq taq-euq. Aerkhawf ni lafkhoer bawjir gharduq ngeur nar, aqmyan khawf ni yawqghaq myanr lar mirnae, gar heu dawqtawvluf caev-ir jir mae, lawr laq, caev-ir jir mae. Aerkhawf ni deugar tiq ghaq dirda bi, oejeq khoernaeq nmr maqdaeq caev nya-a deugar tiq ghaq lawr laq, dirda aermawr-eu jeq ghae te. Lafnyir bawjir navmaqtaq taq ngaq ler-aq, lafkhoer bawjir-aq aqdui ha lawr, lavsav nae-euq aqda sawqluf tir nae-euq laer laeqhmq-eu jeq nae laeqhmq jir taq-euq garkawv lawr laq, laeqhmq jir taq-euq garkawv. Teugar tiq ghaq teulof yawf nga ler-aq, dawq-aq yawshawr le, teugar tiq ghaq lawr laq, dawq yawshawr le. Pardmq yawf nga ler-aq, dawq yawshawr le. Heugar dirda aqmyan ni aermawr-eu jeq ghae le. Aerkhawf ni aqda khawf maqmq taq aer-eu tiq ghaq, aqdui ha dzardzaq dawrdawr ircuf darcoeq lof-aer yadawr-ur. Aernar teumirnae-euq lafnyir bawjir dov shawr nae lafkhoer bawjir yawf-eu-aq, aqdui-aq, ghawqnyoer hawq jeq ghawqnyoer dawr-ur-aq, lafkhoer bawjir khof-ur mirnae, maqshawr ni aqda yadzaq lar-eu nga laer Yeqsur Kiristu aermawf-eu mae. Teumirnae-euq aqdui ha jir ni lafnyir baw bi haw muiq gharduq taef-aer maqlaejae ni, lafkhoer bawjir yawshawr shawr laer daefnya paq-aer, yawdawr dawr laer daefnya paq-aer, yawmuiq muiq laer yawshuir shuir laer aqdui-aq daefnya paq-aer laejae teugar tiq ghaq, aqdui-aq nae ngaeq-eu dawq jir ni shawr, aqdui-aq nae noeq-eu nuinoeq jir ni aqdui-aq shawr, aqdui-aq nae mrshar ma laer-euq mrshar jeq yawqjeq yawqnan jir ni yawshawr jeq pyeuflar le jeq mirnae, heugar shardawr taq-eu teu, heu yawshawr mirnae, heugar nae yurdov le-eu dawqtawvluf yawshawr shawr le laer Yeqsur Kiristu maeqnaeq sawr naeq-eu lof-aer, aqcawq bi pawmuiq-eu gharduq, aqcawq bi noeqmuiq gharduq, aqcawq bi ciqpyeuf-eu gharduq laer aqdui ghaq mr navni maqtser, Miqyaer maeqshi yawshawr shawr laer aqdui ghaq mrnya sharnya paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, yawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf mr dawq ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu ghawq shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvlar-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawqdzaq shirdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq nargawr lavlaeq lavca lar-eu, yawqjeq yawqnav luf nae bi